Varivara chili ithum saikora ningshisei. Kaikhari hai mathor rāzangkahai saikorali Proho Jishu Khrista mingli salam sāluishitdalei. Arui khayang hiwui, mathor hiwui philāng khangakā kala ngalung kharānwui rani hi singkā khavai sāsei. Haokaphok laali, K number 401 hi ithum saikora sāngarumra. Haokaphok seihāna Reverend Hungya Zimik, Pastor, Saikot Baptist Church, ana khuimira. Chithāli philāng khangakā hi Yasho V.S. Thuingaleng, son of late V.S. Muringra, First Pastor, Lamlangtet Baptist Church, ana khuimira. Chi philāng khangakāda leilaga ithumna masola 573 kaphungton nitolan sāda chi hi verses 1 eina 3 chi sāsei, verses 1 eina 3. Chithāli phonda ngalung kharānwui ranila chili zatda pamhaora. Ithumwui leikashiva Kurumla Ningchuila Rungsung, First Chairperson Women Society na ngalung rānkhamiya tongkhuira, kala khangazan kakup seihā hi Yasho Ringamchan Huileng, Assistant Pastor, Tanmi Baptist Church, ana khuimira. 401, saikora masotmingarumsei. Church, society bingla ringphāmeiranu. Khokkha sāda Vareli mashot chikachingranu. Ara ina ngarung hi Avāva Varivara, Anaomayara Varivara, kala Manglā Kathara Varivarawui mingli kachon hi kharā khami. Kachang seihā hi, raniwui seihā hi, ishiwui, Tanmiwui assistant pastor na atam. Seihā sāsei. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, namingli ningshi masot khami eina ngasoda, arui ngathor pung atam hitharan hili, Lamlang Gate Baptist Church wui shitkasangwui ningnungkung kahai ringkaphā khamathānwui philan khangakā eina ngasoda, Varivara ngalungla khalān haira. Philanwui azingli, nawui shitkasanga ithumwui saikora ringphāda, mathānda, pheikān pangkān rip rip kārumlaga, nawui sokhami lungli shitkasang pheikar kārda, namingli masotmi khavai, ithum saikorali nana somilu. Kayāng khareiwui program kupsangda, Vara, nawui kathara shimli zangda ithum khorum masot chikat khavai ngarānluishit haora. Ithum saikorali apam hina chihomida, nawui sokhami lungli mathānthawui eina masot chikat rumsakmilu da, Proho Jishu Khristawui mingli ningkashi khami eina ngasoda, Avāvawui mangāli sokhami hi kapona. Amen. 564. 564. Hello, hello, check. Yāmeilu. Yāmeisa. Rāzangkahai Lamlang Gate Baptist Church, Women Society, Christian Youth Society wui 35 years kakashung Choral Jubilee li rāzangkahai nathum saikora delegates bing, yorla chonnaobing, kala church wui, local church wui member saikorali Khristawui mingli salam sādalei. In the Bible text akha pāshoka, Laa 127, tuizā 4. Prohowui eina ningkachāng ot akha ina kaphā chiya, mirin peida awui shimli pamkhavai, awui Vareshimli phākhuida Prohowui khamathā chi theikhavaina. Arui ngathor service hiwui choir hi Tanrui Baptist Church na pammidalei. Chieina ithumwui khokharum hi zāmamānpaikhavai, haokaphok laali KKL number 417 hi choir na thānmiranu, kala haokaphok seihā hi Shokvao Baptist Church wui Pastor Reverend Mayonmi Kashung ana rāsāmiranu. Seihā sāsa. Kaching eina ngalei kasā, reikhamataiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivarā, Lamlang Gate Baptist Church, Women Society, kala Christian Youth Society li ngatangkhamiwui zingkum 35 kakashungwui nitrei nali masotkhami atam nana khuirākhami vang Varivarā nali khayāla masotla midalei. Kayāngli Varivarā nana ngatangkhamiwui khayuiwui philanna khāngkā haira. Thot kachidana ngayoying sāda nawui ngatangkhamiwui kapisang kahaiya ngalungla lanmihaira. Ara nawui kathara church li zangda ithum ahuppuna nali masotmida, nawui kharinga tuila nganākhavai, nawui kharinga tui masotlāk einala nganākhavai, kala ngathorwui khokharum program saikora khuikākida khalei hili, rāzangda khaleiya yangnao saikorana sokhami samphangda, hanungkapaiya ngathorwui khokharum sākhavai, nawui kharinga tui pao hāshokmikida khaleiya ojāwui tunglila, thānmi, seihā sāmi, kala laa sāmikida khaleiya, arui ngathorwui pulpit ministry li sharuk kida khaleiya nawui naongarā saikorali nana shichinmilu. Kala rāzangda khaleiya yangnao saikoranala Varivarā wuklung khamong soda, khanā khāngkāda, nawui tui chi nganākhuilaga chilchomrei eina hankhaung sāngasakmilu da, arui ngathorwui program hi mahaophokranglaga rimeikapta nana rāzangda haophokta ngazangmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ara ishi presentation leira, chieina presentation wui vang ishi local church wui yahomshinana chiwui atam khuimiranu, chiwui thichangli seihā kasāwui program hi ishiwui local pastor Reverend A Suilang ana khuikāmiranu, kala chiwui thili masotlaa akha leilei. Chieina masotlaa hi ishiwui aja choir na, Tangkhul Baptist Church wui choir na sāmiranu. Atam chi maronronda rākhuimilu. Presentation chi atam chi hunnakha makhuirangakha, aya marāphāra, aja ngathor rāzangda khalei mi kathar leidalei. Pastor ranu, associate pastor ranu, yola ranu. Cho, akha shi nathum saikora welcome sāda cho. Ningkami sāra cho. Kathar, angathor hili kathar thāda rāzangda khalei. Oh, chi associate pastor yola chi. Ningkami yao cho. Cho, ningphāna ithum saikora thāda welcome sākhuisa cho. Ningphāna ithum rāzangkhuiva. Ningphāire. Leikashiwui pāngranao mingaiye. Ishiwui Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi Vasha, awui apreiva. Anina hunnakha mangāli shokmihaokila. Amei thotna cho, apreiva Wungli John Vasha. Matānthup rāzangwui vang ningphāi ko, ningshihai ko. Ningshihaira, Varena somiranu. Jubilee wui ringkaphā saikorali hāngchiphun luishitdalei. Ithum arui ngathor Lamlang Gate Baptist Church na, kala Women Society na, Christian Youth Society na, 35 kakashungwui Jubilee khamayonwui decision akhawui vang seihā sākhangarum atam khuingai jina. Ithum 35 Varivarana somida ngasorāmi kahai, phaningkhui ngarumda masotmi khangarum atam hili, ithum ara hiwui eina kathara pheikar khuivākida khaleiwui vang, Varivarawui mangāli kachungkha masārar sālala, Varivarawui mangāli khamathā kachungkha sāngaila makhuirar sāi jilala, aja Jubilee khamayon hi eina ngasoda ithum hiva decision akha khuisa kajiwui, ithumwui decision akhawui vang seihā sākhangarum atam khuingai jina. Ithum member katongana khararchan sāngarumlaga, ajawui Jubilee hi eina ngasoda ithumwui Choral Jubilee Mission Project da kasora. Ithum hiwui vang, Varena somida teomeikha ungrung sālala, 30% hiwui vang aside sālaga, kala chili member bingna free will donation milaga, ithum hi singkara kaji hi member saikorawui decision akha ngasai. Ithum member bingwui eina rāzangphok haira, ithum aming mapāshokmara, family akhawui eina lakh akha rāzangphok haina, mission hiwui vang. Ithum Varewui mangāli mission wui vang church na pheikar khuiphungra kajiwui decision akhawui lungli, arui ngathor hiwui vang seihā sākasang atam khuikhavai sāra. Member katongana ithum free will sāda chikat ngarokra, kala aja rāngarumda khaleibingnala mission hili saruk khuingai jiakha, ithum arui kayāng kashok eina pok sākahaira. Katonga hi mission li chikat khavai kaji hi, aja Choral Jubilee wui memory sāda, ithum hi pheikar khuikhavai sāra da, ithum seihā sāsangki kaji zimikshona. Chieina atam kasāngkhala mavāluikhavai sāsa, ngazanlāk sālala, church na decision khuilaga, hikathā pheikar karngaiya kajiwui seihā sākhangarum atam chi arui khuikhangai china. Ithum saikorana wuklungli ngarumda leilaga, ina chiwui sokhami poka, seihā sāsa. Ithumli hokhui khami Kasā Akhava Varivara, nava ithumwui kaphā leihaoda hokakhui maningla, nawui kaphāwui vang ithumli kapangkhui khamina. Morei phung matailāk kahaiya, ithum kachivali nana kapangkhui khami hiva, ithumbingwui samphangran maningmana. Kha nana ili hokhuida, ithum saikorali hokhuida, nawui vang tekmatei khavai, nawui vang sāvai khavai, nawui wungram reisang khavai, okathui hili nana ithumli kapangkhuimilaga, shimānda khalei manglāwui vangla ithumli kasoluishitlaga church li hakmeithuida commandment mikahai chiya, shimānkahai manglā phākhavai ithumli kasokahaina. Aja Lamlang Gate Baptist Church na 35 kakashungwui nitrei mayonda, Prohona sāmikahai vāmikahai saikora, ithumli ngatangmikahaiwui ringkaphā khamathān chi phaningkhuiluishitlaga nali masotmida khalei atam hitharan, mangā shongvākida khalei pheikar hili ithum pheikar makhuitheilāk sālala, ithum pheikar akhava chonchangsa, Jubilee wui tuingashit akhava sāsa kaji hi decision kakhui hi eina ngasoda, ithumwui khalei kateokha mangla khalei chi nali chikatda nali otram ngathura da, arui ngathor ithum kachivana ngarumda leilaga Proho nali kachikatna. Proholi chikat kahaiya ot mangā hi nana thānmira, nana vāshung ngasakra kaji ithum kachihān shitkasang leichaowa. Chiwui vang eina, aja ngazanlala ithumna decision khuikahai hili nana changmida, ithumli ning katonga wuklung sangmida, langmeikharda ithumbingli chi sāshap khavaiwui thangmet awor manglāwui mashun makhui saksāmilaga, ithumna ngachei kahai, ithumna mayā kahaiya, ithumna chikat kahaiya, nawui vang mission sāngaiya da, ithumna Jubilee wui memory sāda sāvākida khalei ot mangā saikora hi nana changmida, mapung phāshap khavai ithum kachivali pangshap milu. Nawuina, ithumli shichinda khutlai sāda Proho nana otram ngathungarumki kajina. Ithum machikattheila wuklung chikāda, mirin chikāda, nana somikahai sinā lupā lan yang pangshap chikāda, Proho nali chikatda leiya. Member kachivali nana somilu. Ithum kachivali chi sāshap khavai, aja zimiksho hiwui eina thuida, Lamlang Gate Baptist Church na nawui mission wui vang pheikar karngai kho da, ot ngarutkhui khavai prepare sāda khalei hili, Varivarawui manglā china ithumli tharumida, mapung phālāk eina ot mangā singshap khavai, ithumna phaningda machukda khalei chili nana ngarummida, nawui ningkachāng chi sāshaplāk khavai ithum kachivali kha somilu kaji hi, arui ngayā, arui ngathor atam hitharan, ithum kachiva mirin kachikat eina ngasoda, mission hila napangāli hersangda sokhami hi kapona, nana sāvaimida, nawui wungram tekmatei khavai ithumbingli kha sāvaimilu da, atam pung hi namangāli hersangda somi khavaiwui vang eina, ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Arui ngathor matuimiwui tuipongna, nali ningkhān ngasak haira kajina. Ngathorwui paokaphā hi khayāshikpaiya TBCA wui Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi Vashana khuirāmira. Chieina ali samphangpaimi khavai kathara tui hi ishiwui leikashiya yorla chonnao Doctor Judith Asaina rāpāmiranu. Arui ngathor matuimina pheisin sāki kaji Bible text ithumna yangngarumsa. Johnli kapi kasang akhum 8, tuizā 36. Johnli kapi kasang akhum 8, tuizā 36. Chieina anaomayarana nathumli ningkhān ngasakakha nathum ningkhān kachangkhat haira. Kakhaniya Bible text na Romnaoli kapi kasang akhum 6, tuizā 20 eina thuilaga 23. Romnao akhum 6, tuizā 20 eina 23. Nathumna moreiwui rao sālakhava, khamashung tui ot sāra kaji matheisāmana. Ara nathumna khayā khamala ot kasā chieina khi tongkazā samphangkhala? Otbing chiwui athei chiya kathina. Kha ara nathumli moreiwui eina ningkhān ngasakhaida Varewui nao sāhaira. Chiwui tongkazā samkaphang chiya tharkha ngasak china, kala chiwui athei chiya katang makhavai kharing china. Kachiwui vang khala kaja moreiwui sāman kathina, kha Varewui lemmet chiya ithumwui Proho Jishu Khristawui lungli katang makhavai kharing china. Amen. Khristawui ngatangkhui kahai naongarābing saikorali, Hallelujah! Chi matheirang kajina chi. Hallelujah kaji hi, ishi Ukhrul tuina, i leidalei kho jina chi. Chieina akhana ma, i leidalei da response hāngrokna chi. Chiwui thili ithumna athang hāngkahaila, ithum yāmei se chila sādalei chila hāngra. Kha latluida i rādalei, ila leidalei kaji azak sāda, Hallelujah! Yāmeilu. Ithum hi Varivarāwui naona, awui nao sākahaiwui ringkaphā hi ithum phongshok khavai, ali ngarum khavai da, aja khamathā zimiksho hi Varivarāna khamina. Hi Varivarāna khami, ana kasā zimikshona. Chiwuivang aja ithum ali masotmira, ali khayāshira, kala awui akhon nganāda, ithum makhaina kakhangkhuida, Proholi sheba kasā samphangra. Ringkaphā khamathāna zimiksho, mathālāk eina aja Lamlang Gate kaho apam hili, Prohowui shim, Prohowui mibingna Varivarāli khorum khavai, awui mibing kazipkhuilaga, awui mina da, awui miyurna da, otram khangatha church sākalaga, kala Varivarāwui otram ngatha khavai da ngarumsak sākhuilaga, lingkakā zingkum eina ngasoda, shānrālaga, Proholi masotmi khavai zimiksho, zingkum 35 kashungra da, aming Choral Jubilee hoda, chi phokhuilaga, aja church eina, church wui aphang sāda khaleiya, women eina youth ngarumlaga, akha sāda aja Jubilee hi mayonda khaleina. Aya hānghaira, Lamlangnao hi zingkum 35 mang Vareshi sākharā maningmana. Kha thuikahai atam apam kateili Proholi mayāla khuikasang kahaiya ramnaona, rarkahaiya mina. Thālala apam hiliva Prohona hokhuikahaimibing kaziplaga church kaho lingkakā, hili ngarumsak khuikakā apam eina atam eina shānlagava ishiwui church wui aming Lamlang Gate Baptist Church wui mirar hiva zingkum 35 kashung mang fui. Chimang kashungda lei kajiwui shākhina. Mirarva zingkumva rāhaira. Kha church wui eina ithum 35 zatda lei kaji ithum shākhi khamina. Chieina ngasoda aja iwui aya ojā akhana hāngkahai thāda church wui azingli khaleiya women youth ngarumlaga Jubilee khamayon awui vang kharena da hānga. Ina imirinli Jubilee tarākha zangkahai ngachaili church wui aming eina church, women, youth, society ngarumsenlaga Jubilee khamayon hi iva hi kakhanena. Vākazang hi kakhanena. Ringphālāka ina hi shānkhuilaga church wui azingli khaleiya society katonga ngarumlaga hithāda Varivarali masotmi khangarum chi hiya iva sāngasakngailāk kahaiya kala hi ringphāya. Sāsa, kachichāng ngatei ngateida church, society wui ot chida ngatei ngateida kasāpa maningla ngarumlaga kazat hi mashunga. Khikhala chili society bing hiva church khalei vang khaleina. Church maleiakha society maleimana. Society hiva church aphang kho. Kha society maleilala church kajiva leira, leipai, leiya. Church hiva leiya, society masemlala. Kha society chiva church kaji maleiakha society mangavāpai. Chieina arong kaji maleiakha aphang mangavāpai. Chiwuivang eina church azingli leida khalei aphangbing hi arong chili ngarumhaokida akha sālaga khangarum chi hi mashunga. Hi sāngasakngailāka kajipa hi yarui katonga mangāli chi phongshokngai. Chiwuivang eina hiyākha ringkaphā khamathāna Jubilee hili rākazang samphang katonga mangāli ikhalattawui, iwui shimkhur, ina otsakrumda khalei TBCA wui otsakrumabing, kala TBCA wui member 5000wui saikorawui mayuk eina apam hili nganinglaga Lamlang Gate Baptist Church wui yaokahoma, deacon bing, member saikorali kala aja rāzangda khaleiya shitkasanga saikorali ringkaphā salam hi khuirāda lei. Saikorali Varena somiranu, rākhangarumwui ringkaphā ithum katonga samphangda, Prohona ningyāng khaunga atam chi ithum samphangsa kajipa hi rimeithuida salam tui eina ngasoda chi hāngshok khangaina. Apam hili nganinglaga aya shong ithumwui former pastor Ojā Ngazekna hili sharing sāi, angayā mungzingbing mashāthara akhamathā awui testimony mida experience milaga ana mathālāk eina share sāi, ringphāi. Ana hili pam mamānda leilaga, nganing mamānda leilaga, share sāmamānda leilaga, iwui mirinli experience sāhai, ina association li otram ngathāda, kachungkha tekhamatei ringkaphā kachungkha samphanga. Kha ina hi mahāngla rāshungmei, kha chiva i hānghaoga da phaningkhui kahaina, angayā hili nganingda leihaoda. Ojā Ngazek pamda leilaga, touring kavāli experience ringkaphā kachungkha samphangngai chieina akha mamalailāk kaji, ana kaning khareoda ina lākda phaningkhuiya khikhala jiakha, touring kavāli kashok kazang ringphālāk kahai ngachaili akha lei hina. Hili touring rāya, kharā tharanli ithumwui khangachā chili church na ithumli ringphālāk eina sheba sākhami, ringphālāk eina samphangkhami hi ithum khangachā sāda, ithum ringphālāk eina fellowship samphanga. Hi hāng chieina Lamlang Gate pashi, Ojā Somilong, kathā hai lam chi milo. Hi iwui experience li ina tamkakhui ngasāhaoda ina share sāngai, Jubilee thang hi. Lamlang Gate li ringphālāk eina rāya, kharā tharanli pastor mang pamkasāna. Pastor mang pamkasā chieina apreiva kasak leihaoda Ukhrul zanghao, chaokatala kasak leihaoda lui vāhao, deacon bing chi lui vāser haida ini mang pamlaga sāphai matheithura. Inala thakta rāhaola, ajava ini khai vāphālaga hāngchai zida. Ini hi khai vāphālaga kongli ini ungrāsai. Ringphālāk eina phazāngarumlaga church va ringphālāk eina kāngarumlei. Ina phaningkhuida, church li yaothui khavā tharanli, visit kasā tharanli, marakhaliva well informed, Mathālāk eina reform sāhaida, yaruina ringphālāk eina deacon ngarumlaga ngarai kasāngkhavai. Marakhaliva pao mathān mavāshungmada, khavā tharanli matakhak eina vākazangkhavai. Marakhaliva pao mihailaga sak leihaoda masākapai tharanli, ithum mang shimzun samphangkhavai makhalei thāda, kasāakha veranda li, pastor veranda li kasāngkha vākhangai langkhavai. Kachithang chi, pastor ini kongli ana khailan horteitei, ojā hi khai phāteitei. Khai vāphālaga, samphangda khalei khai chi, inina hānglaga, inina hānglāk kho, changchao kathāla marāphāmana. Inina hānglaga, hāngshailaga, ngazin shong chi, service ka chi, i phaningungda angya, ojāna hili khamatui chi, i ngahāng eina phaning iwui experience chi, ya, dam thuikahai changchang. I chiwui experience samphanglaga, pastor ningsanglāk eina khamayona pastor wui testimony nganālaga i chi, ai, kateokhamang pheikar hi, iwui experience khamathā khangasaoda Jubilee thang chi, i hānghaokane da kahāngna. Hi kahāng eina ngasoda, ina Lamlang Gate mirinli rāsang aman kaji, apam katongana katheiya Lamlang Gate bazar na, hiva shongfana, Imphal khaung khavā katongana katheiya, atam akhali phaolāk kahai, hili dukan sālaga, bazar sālaga, hiwui area katongana hili ot rākhalo apam, iram kathāva, ngathor thak kazing mathangrang eina zatphoklaga bus tongra jiakha, ngathor thak kazing mathangrang zatphoklaga, hili bus rātongkhui jina. Laga Imphal tā jina chi, Ukhrul bus tukkhuilaga, chang kachotda okthui kasā, kha yarui katongli sheba kasā apamna. Hili tongkaluira, hili tongkala hili tara mangkhui, shimkhur ngavai iva hili shimkhur rālei. Iwui shimkhurbingli tara chā vāmangkhuilaga, phei zatphokluiki jina chi. Teinem kālaga, tālaga, iram shimkhon kālaga, iram ungshungki jina. Chithāda okthui kasā apamna. Apam hi, mi kachungkhali sheba kasā apamna. Sokhami apamna. Aja Lamlang Gate Baptist Church li ina ringphākhailāk kahai, khani kathum, iwui vang opportunity hi mathāna haoda ina hāngsohaowa. Tanruiwui mission akha sāda, ot zatkhangarumli aja Tanruina, awui yaonao, Reverend Somiphang A. Suilangli, apam hili yaokhom sāda chipamda lei. Church mission na, ot zatkhangarumna, Tanrui Baptist Church yaonao sāda, Reverend Somiphang, Lamlang Gate wui pastor na. Aja awui raithanli khamathā ringkaphā zimiksho sāda Jubilee mayonda lei. Chili, leishilāk eina, ana ot zatrumda khaleiya, awui ngasotnaobing kachungkha leisālala, pastor wui aming eina, awui ministry akha sāda, Tanrui choir li horlaga, aja Jubilee hili choir rākhuimida khalei ringphānai. Laa khamathāla sāhaira, iram laa sāthei, nathum nganālaga lamyāra, iram laa sātheilāka. Ithum aja ringphālāka, delegate ngachaili chungmeithuida kharā chi iramda leira, 58 rāda khaleina aja iram hi. Da ringphālāk eina rāpamida khalei ishi ministry ngarumda khaleiwui shākhina, chi ringphāi. Prohona atam chālāk eina khuirāmida, arui ngathor kala arama ngazin shong hi, Prohowui rao akha sāda, paokaphā akha sāda, paokaphā khuirākhami paophok akha sāda, speaker sāda aja Jubilee li Tanruinao akha pamli ningda lei. Ajawui Lamlang Gate wui Jubilee hiva, Tanrui pashiwui sharuk haklāk eina samphangda khalei hi theilaga chiwui opportunity chi khuilaga, ringphāya, ishi iram ringphāya, Proholila masot khami ngasoda, aja iramnao, Tanrui yaonao akhana, hithāda ringkaphā phanit khamayonli, kala awui raithanli, Jubilee khamayonli, hikathā privilege, opportunity samphang ngasakwui vang, Lamlang Gate Baptist Church ningshinaira kho, ringphānai chiva chi. Iwui shong eina, iramwui shong einala, chi pao shokhangaina. Ringphānaiya aja hikathā khamathā atam samphangda khalei hi, khiwuivang eina Jubilee khamayon khala Tangkhulnaobing? Okathui church na Jubilee mayonda khalei khiwuivang khala? Varena sāmi kahai, ana hokhui kahai, ili ana ngatangkhuimi kahai, phaningkhuilaga ali ningkashi khami atamna. Ali masot khami atamna. Chieina ngasoda, Varena kapangkhui kahaiya kachikathā mi akhawui vang eina, Varewui pāngphei sāda otram ngathara kahaiya kachikathā awui vang eina, aja ithum ringkaphā samkaphangna. Thuikahaiya kathānabingli, khararnaobingli, leikashi, khayākashi phongshok atamna. Jubilee hiva, ili thanrākahaiya, nali thanrākahai ali, ningkashi, khayākashi khami atamna. Kakachungali, Jubilee hi Varivarana ithumli hokakhui maram lei. Prohona hokakhui maram lei. Chiwuivang eina Varivarana hokakhui kahai chi i sāra, Varivarana kakazot sāra da tuingashit kakhui atamna. Achang pastor na thānlaga seihā sāhaira. Lamlang Gate li, Tangkhulnaoli, khiwuivang hokhuikhala da machukkhuilaga, phaningkhuilaga, Varivara, nana hokakhui chi i sāki da latluida mikasang atam kho. Chiwuivang eina, aja Jubilee khamayon tharanli, ali masot khami, ningkashi khami, ava ngarā, amei ngarā, awo ngarā, thānrākahaibingli ningkashi masot khami, ithum akha eina akha masotmi khangarok, kala Varivarali yangkālaga pangshap pokhui atamna. Arui iwui tuipam matāranglakha, ili mikahai tuipam matāranglakha, katonga nganingkālaga, Proholi masotmi ngarumra, Varivarali yangkālaga ningshimira, ali hamsangra, kala Lamlang Gate vang seihā sākhami atam khuira. Ngatei ngatāda program zangsera, kha rākazang katongana program hili khanganing masamphangmara. Chiwuivang eina, rākazang katongana, Lamlang Gate Baptist Church vang, member bingwui vang, kachida kakhanang kazā leihaola, rairanu. Apam katāvali ot sāhaoda mungra thula, apam chili vāshungranu. Kachikathāva live zatda leihaokida aja hi, Lamlang Gate Baptist Church member kaikhava hili mungzanglala ngarumda leira. Nana pamda khalei apam chili live zatda lei. Na Proholi yangkālaga seihā sāngarummilu. Leikashi Lamlang Gate members, hili mangarumrar sālala, nana pamda khalei apam chili, na arui nawui vang seihā sāmilu kho. Kala nawui ot mangawui vang Varivarana somiva seihā sāmilu kho. Rākazang katongana Lamlang Gate Baptist Church vang seihā sāmira. Proholi ningkashi ngasoda ithum seihā sāmira, nganingkāsa. Akhon akha eina Proholi yangkālaga, ithum ningkashila masotla mira, hamsangra, seihā sāmira, Prohona somiranu, seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, nawui mangāli arui ngathor ningkashi mikhavai apamli khanganingna. Nali masotmida lei. Proho ming khangkāda lei. Nawui tekhamatei ngasāranu. Avā, nana ithumli hokakhui, ngatangkhui khamiwui ningkashi mikhavai, Lamlang Gate Baptist Church na Choral Jubilee hoda amingla phokkhuilaga, Varivara nali yangkālaga, iwui huikhamiya, ngatangkhamiya, iwui Avā, Proho da nali yangkālaga, thimikahai Jishu, ngatangkhamiya Jishu ningshina haira da nali masotmida lei kho. Varivara nana rāhokakhui, nana ithumli ngatangkhui khamiwui kharing khikhala chāngda phaningkhui khavai latluida Varivara nali hamsangda lei. Oho, nawui mangāli ningtongda atam akhali, Varivara, nali kahāng nganāda thānrākahaiya awo ngarā, ani ngarā, chon ngarā, amei ngarā, Varivara nana somida, athumli chinlaga, Lamlang Gate li somi kho. Athumli chinlaga, ngaleili sokhami khuirā kho. Lamlangnaoli nana somi kho. Varivara ningshiya. Athumwui vang eina nali ningshiya. Proho, shimkhurbing chili mamalaimialu. Nana somilu, somichinglu. Athang ayarli phākashoka avāwui ming eina phirān khangakā, kala phākashokli kazanga ayi, anina ngalung khalan, Proho chithāda awo ayibingna ningtonglāk eina sheba sārākahai vang eina, aja naongarā ithum nali, athum naongarā, arui azā tachungda somilu da chivangla seihā sāda lei. Lamlang Gate Baptist Church member kachivana nali masot khami athum mang maningla, apam ngatei ngatāda rāzanglaga, yaokahomina thānlaga, society wui kathānabingna thānlaga, ningtonglāk eina rāzangda lei kho. Proho, yolabing kachungkha ungzangda lei, shimkhurbing ungzangda lei, Varivara. Nawui leikashi chi mazapkahai yaonaobing, apam ngateida pānhai sālala, Varivarawui, Avāwui shimli unglaga, nali masotmi ngarumda lei kho, katongali somilu. Kala Varivara, Lamlang Gate Baptist Church na nali masot khami eina ngasoda, nawui kaphaning chili zatra, sāra da mission ot mangā vangla chikat haira. Chieina ngasoda Varivara, kasāsā katongali nali yangkāda, ningyāng khaung mirin ringthei khavai, he Proho, nawui leikashi chi member kachivali tāshungmilu da Proho napāna harsang khamina. Arui Lamlang Gate Baptist Church wui mipuk kaikha, kakhanang kakazā leihaola, Kachot leihaola, kachot kachāng leihaoda pamli marāzangkhala leisālala, Varivara nawui ngatangkhui khami manga eina, Proho vāshungmida pam chili sāzimida, kharai khavāla samphangserranu, khavāla samphangserranu, manglā phasā makangranu. Aja church li phungzangrarmada, apam ngatei ngathāda pamda khalei yaonaobing katonga, lairik tamzatda khalei naongarā katonga, apam chili Proho nana sāzimida, athumwui kharing kharakli Proho nana ngayurmida, Varivarawui yangkhaung, nawui sāngasakngai kharinga, nao avāvung sākhavai, member kachivali somilu da ningtonglāk eina seihā kasāna. Proho nana lumashan khami zimiksho phaningkhuilaga, arui Varivara apam hili nganingda, ithum katonga nali masotmi kahai chi nana khuimilu. Avā, arui pung hi nawui tui, kathara tui, khamashunga tui, ningkhānmi kahaiwui khararchan, naraona pheike, manglā kathā pamrākhuimilu. Ithumli somilu. Rākazang katongali somida, nawui mangāli pheikāra khamang nana kārkakhui atam ngasāngasakmilu. Proholi yangkālaga ningshi ngasoda saikora hiwui vang, ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming seihā kasāna. Amen. Pammilu. Jubilee hiwui tuipong, tuikui sāda ithumna machukrumkida khalei, kala chiwui azingli ithumna kathāda ringvāra khala kachiwui topic khamathā tarākha sanghaida lei. Ajawui tuikuina, nali ningkhān ngasakhaira. Nali ningkhān ngasakhaira kaji aja ishiwui tuikui. Khiwui vang eina topic hi mihao khala da i machuka. Ajawui hili, nitrei hili, paokaphā shokkhavai, pao phosāda rākhavai kaho tharanli, mathānchup eina association wui azingli mathānchup kahaiya, rarkasang hakkasanga church kasāda khalei sāthuda, Jubilee rāra da mayāda, ma ithum yongrumsa da mikahai tharanli topic hi ningkhān kahaiya miyur akha sāda okthuida, Varivarana nali ningkhān ngasakhaira kho kaji pao hi khuirākhavai da tuipong hi sangkhami. Chi khayang tharanli ningkhān ngasakhaira jiakha, khi machukkhui khala jiakha, na rao sāsāla? Ningkhān khangasak kaji hi, nali ningkhān ngasakhaira kakhalat, na rao sāsai. Na miwui azingli okthuisai. Nawui ningkhān, nawui sāran, nana sākhangai masāngasaksāmana. Kha kachikathā akhawui azingli nali okthuingasaksai kaji hi ili phaningungasaka. Nali phaningungasaka. Chiwui vang eina, na rao sāsāla, masāsai. Khipāwui rao sāsā? Kala kathāda rao pam chiwui nali khuishok? Khipāna khuishokmi? Khiwui vang khuishokmi? Hi ajawui topic na. Chiwui vang eina rāzangkahai katongali, Lamlangkei Baptist Church member mang maningla, nitrei rāzangkahai katongana machukki kaji, ngahānki kaji pava, na rao sāsāla? Mashunga, na rao sāsai. Khipāwui rao sāsā? Rao pam chiwui eina nali khipāna khuishokmi? Khiwui vang eina nali rao pamna khuishokmi khala? Hi ngahānlaga ajawui nitrei hi ithum malangra, Varivarali masot khami ngasoda ithum pangshap pokhuira. Chiwui vang eina ningkhān kaji, freedom, free, freedom kaji hi shepshi tuina. Shepshi tuili freedom, free kaji hi khayang tharanli dictionary li khi mikhala jiakha, freedom samkaphang kaji hiva the power or right to act, speak or think as one wants. Mi akha, kachikathā mi akhana awui ningkachāng, awui hāngkhangai, awui machukkhangai, kala ana sākhangai sāran chi, sāran chi, sākapai, sākhangasak. Chi ningkhān samphang kahaiya awui mirinna. Iwui sāran, iwui sākhangai, iwui phaningkhui kahai athishurda ina sāki kaji chi mina mahapla, kasā chi iwui right, iwui mashun, iwui ran chi sāda leiakha na ningkhān kahaiya mina. Chiwuivang eina aja nali ningkhān ngasakhaira kaji kaphaning tharanli, background akhava khikhala jiakha, example akhava khikhala jiakha, India hi ningkhān masamphangsāmana. Rimeikapta India li khaleiya da India nao hiva ningkhān sāda okthuisai. Kha atam akhali shepshimashina, British naobingna rāmungda, British wui azingli shepshiwui eina ithumli ningkhān samphang ngasaklaga, ithum ara India naobingna India ngalei hi munglok thuida lei. Aja Naganaobing, ithum Nagana. Ithumwui ningkhān eina okathui Nagana. Kha Naganaobing hi Indian wui athumwui azingli okthui ngasakda lei. Chieina ithumla aja ningkhān samphang khavai ngararda lei, ngarānda lei. Chi ithumwui shongzana. Khiwuivang, ithumwui ngalei hi, nawui ngalei, iwui ngalei hi, iwui ningkachāng eina, iwui kapan thina panla, athumwui ningkachāng eina pan ngasakda lei. Chiwuivang no, hiva iwui ngaleina, iwui right, iwui mashun lei, ina ran sāra, nawui kaphaningna masāla iwuina sārana, chiwuivang eina ili chihomihaolu, iwui sāran sāki da ningkhānwui rai ithum ngararda khaleina. Chi ningkhān masamphangrang kaji mi akhawui mirinna. Aja topic va khikhala jiakha, ningkhān samphanghaira. Nali ningkhān ngasakhaira. Nawui ran samphanghaira. Nawui mirinli kakahao, nana machukda khalei, kahaoda khalei samphanghaira kachi shākhami khavai aja hi ithum Jubilee mayonda khalei. Chiwuivang eina mikumo akha sāda nali Vareshi kasā achiva, Vareshi kasāda mikumo nali ningkhān mihaira kho kaji tharanli, thākha ningkhān mikahaiya pa hi kathāda okthuisākhala? Nawui mirin background, nawui yangung tharanli, thākha mikumona hi atheng ngahānkahai chi rao sāsāla? Mikumona chi rao sāsāla? Masāsai. Khipāwui rao? Makaphā, chipi, moreiwui rao sāsai. Kathāda rao sāhao? Kathāda rao sāhao? India wui context li yangsi kaja, British pāshina unglaga, ithumli rai ungtālaga, yuihaida, awui azingli haihaowa chi. Thākha, ithum mirin hi, mikumo hi makathāda, no. Rao sāda khalei pa hi, rao sākasā, moreiwui, chipiwui rao sākasā hi, mikumo hi kathāda sāsākhala, chiwui mangāli, mikumo chi Varivarāwui nao sāda ningkhān, Varivarā sāda okthuisai. Mikumo rao sāsai, moreiwui rao sāsai, chipiwui rao sāsai kaji hi kaphaning tharanli, haokaphok eina kasem eina Varivarāna semma kaji mayāya. Ana kasem tharanli chipiwui rao sākhavai semla? No. Chipiwui rao sākhavai masemma. Kha kathāda semkhala? Ot saikorawui akhava sākhavai Varivarā china awui sakrin sanglaga, Varivarā china awui sakrin sanglaga sema. Chiwui thili Varena hānga, ithumwui sakrin khuida, ithumli ngarai kachā mi sākhuisa, kala samudrali khalei khayur, kazingli yongkazata vānao, shakei kala okathuiwui ngalei tungli ngarik kazata saikorawui tungli athumna mungranu. Chithāda Varena awui sakrin khuida mi sākhui, Varewui sakrin khuida mayarnao sākhui, mayarnao eina shanao chi sākhui. Kala Varena anili somida hānga, athei matheilu, kala mayāsanglu, okathui chipemlu, kala khamung sālu, samudrawui khai, kazingwui vānao, kala ngalei tungli ngokazat, manglā kapai kachivawui tungli munglu. Varivarana hānga. Okathuili khaleiya saikorawui akhava sākhavai mikumoli semma. Mikumowui pangshap hi Varivarana awui sakrin khuida, a thāda, a ngaruida Varivarana mikumoli semma. Chipeewui rao sākhavai kasem maningmana. Semkahai saikorawui tungli mungkhavai kasemna. Kha semkahaiwui kakhalat chi, Varivarana semkahaiwui kakhalat chi mikumona sāshimāna. Varivarana ithumli kasemli hakmahālāk kahai kharing, Varivarana ithumli kasemli hakmahālāk kahai kharing kachungkha khaleng chili haklāk kahai khani hāngga. Khareli, Varivarana awui mayuk eina, awui sakrin khuida kasem kajiva, awui mayuk eina semkahai okathui saikorali munglu, akhava sālu da kahāng hakmahālāk kahai kharing khani hāngga. Khareli, Varivarana awui nao sāda, a thāda, ali katang mangavāla ringrumkhavai, awui nao sāda, ali katang mangavāla ringrum okthuirumkhavai kasem. Mikumo hi Varivarawui kharingli ngarumda ringkhavai kasemna. Kakhaneli, awui sakrin sāda kasem hiva, saikorali munglu da hāngda khalei hiva, okathuili nawui vang eina, iwui vang eina, saikorali sokhami khuirākhavaina. Munglu, yangsangmilu, mayāsanglu, chipuilu. Okathuili sokhami khuirākhavai mikumo nali awui sakrin khuida kasemna. Chiwui vang eina, Varivarā mayuk eina nana sokhami khuirā tharanli, nawui vang, iwui vang, Varivarā chili tekmatei ngasakra. Varivarā chili tekmatei ngasakra. Varivarāna kasem hiva, Varivarāwui tekhamatei samphangkhavai kasemna. Hithāda Prohowui mangāli, nana ina theilaga ringsi kaji kayākha ringphāra khala chang, ina hila pāshokka. Revelation 4:11. Revelation 4:11. Ithumwui Proho Vare, tekhamatei, khayākakā pangshap samphangngayilāka. Khikhalajila ot saikora nana sākhuisera. Saikora nawui kaphaning eina shoksera, kala sākhuisera. Khini, tekhamatei, khayākakā pangshap samphangkhavaina. Khipā? Varivarā. Na iwui vang eina, nana semkahai iwui vang eina, Prohona khayā tekhamatei samphangrana. Varivarāna ithumli kasem hi chiwui vang kasemna. Kha mikumona kahāng manganāthuda, Varivarāna chākasakta semkahai mikumo china awui ningkhami chi mamayonla, Chipee, Chipee, morei, chiwui kahāng nganākahai vang, Varivarāna ningmikahai, hey, semkahai saikora athei hi nawui kho. Kha yāmgui alungthungli kaphora, thingrong kaphāna, zakkashina theikhavai athei, thingthei chiva, athei chi mashaialu. Na chi shaikha thira. Ini ngasopamkhavai nali kasem kho. Kha nana thingthei chi shaiakha, ini ngapakhaora, thira, kakhalatva, ini ngapakhaora. Death. Death kaji hiva separation kajina. Separation from. Kathi kaji hiva ngateingasak kahai kajina. Chiwui vang ini pamrumkhavai, ina nali kasem kho. Kha nana thingthei chi shaiakha, ini ngateihaora. Ini pakhaora. Mikumona shāda nganākhuilaga okthuiya, Varivarāli ngayurpamma. Adam, apreiva Eve, mikumo chi Varivarāli ngayurpamma. Kha mashaialu kaji thingthei kashaiwui vang eina mikumo chi Varivarāwui eina yāmhaowa. Varivarāna makashammana. Varivarāwui eina yāmhaowa. Mikumo china yāmhaowa. Chiwui vang eina Mikumo chili Varivarana hānga. Ina hi pālaga, Bible kapā ngachaili, wukhanangmeikap kaji verse akha khani pāshokra jila. Haokaphok, Genesis chapter 3 wui 17 to 19 chi i pātāga. Varivarana semkahai, tekhamatei semkahai chiwui eina kahāng makhanganā mikumo chili Varivarana hānga. Khi hāngkhala, Adamli Varivarana hānga. Nana napreivawui tui khanganāwui vang, kala ina nali chi mashaialu da kasokahai thingthei chi kashaiwui vang, ngalei hi, okathui hi, nawui vang eina khonkashi ngasāhaira. Nawui mirin peida chotlāk eina ot sāda phāshak phāzāra. Kashat, kuivā, nawui vang shokra. Kala luili kashok thingnā rahā eina na ringra. Nana ngaleili malak vāranglakha eina tangda shairanra shokda phāzāra. Kala nali ngalei eina sākakhuina na chifuna, kala chifu ngasāluira. Varivarawui shitkahai. Ini yurpamsa. Covenant yākha ringkaphā. Mikumona kahāng makhanganāwui vang, na chifuna, na chifuli latungra. Leikashibing, chiwui vang eina, tekhamatei, Varivarana nali ili mikahai tekhamatei chi shimānhaowa. Varivarana nali ili mikahai pangshap, okathuili, nawui vang eina, iwui vang eina okathuili somiki kaji pangshap shimānhaowa. Sāran sāthuihaira, thatheilaga, jide, thatheilaga sāthuihaira. Ithum mikumo tātunghaira. Mikumo shimānhaira, na khalatta i khalatta ringkhavai pangshap maleiluimana. Ringkhavai pangshap maleiluimana. Total depravity of man. Mikumo hi shimānchaohaira. Doomed to die. Ithum thiphalungra, thiphalungki kaji ngasāhaira da kapihaida lei. Khiwuivang, moreiwui khamongli ithum mayāhaira. Leikashibing, chiwui vang eina, Romans 5:12 li kahāng, mi akhawui vang eina, Adamwui vang eina, mi saikora morei sāhaowa. Adamna maram sāda, Varivarana semthang, Adam mikumo chili somida hānga, saikorali, na, kala nawui azingli, nawui thili rākada khalei katongali somi. Adamwui vang eina mikumo katongali okathui saikorali somi. Thākhameina, Adamna morei kasāwui vang, Adamna kahāng makhanganāwui vang, awui vang eina mikumo saikorali kathi chi khuirāi. Chiwui vang eina mikumo akha sāda okathuili kharā tharanli, na mikumo sāda pharāda leiakha, na morei lungli pharākhui, na morei kaphungana. Na morei kaphungana, i moreili pharākhui, i morei kaphungana. Mikumo khipākha morei maphungla mapharāmana. Mikumo hi morei kaphungana. Chi ithumwui mirinna. Aja, chiwui vang eina, thākha Varivarana morei phungda semla athang hānghaida, no. Morei chiva ina nana mathuisangkakhuina. Morei chiva nana ina mathuisangkakhuina. Chiwui vang eina, ina Bible pālaga mapāngaimeithui kaji akha kakhane. Haokaphok akhum 6, Genesis 6 wui 5, 6 chila. Bible kapāli mapāngai, mapāshok khangaiya kakhanena hila. Athang kaji khare kho. Nawui vang eina okathuili khonshihaira. He mikumo, i chi pālaga maringphālākmana. Kakhane, khi do, chapter 6 wui 5 and 6. Okathui alungli mikumowui makaphā sorngasai kahai, kala makaphāmang chakkhamaja katang makhavai chi Prohona thei. Kala okathuili mikumo semhai kasāwui vang Proho wukkhanang haowa. Proho wukkhanang haowa. Shepshi tuili, the Lord regretted that he had made human being. And his heart was deeply troubled. Mikumoli semkahai chi, Varivara, ningai mahaowa ji ya. I khi semsākhala chang. Wuklungli wuk khanang haowa jida. Khiwuivang, mikumona makaphā chi kachungsang aman. Mikumowui makaphā, suikhangarui suikhangasai chungsang aman. Varivarawui miktāli mayangkhaleng. Ana mayangkhangaiya, ningkakachaiya mirin chi yanglaga, Varivara khanang haowa jikho. Kha Varivarana semthangva, ringphāna haida. Varivarana semthangva, nali ili semthangva, kupser hailaga ringphāna haida. Very good da hānga jikho. Varivarana saikora semlaga, very good da hānga jikho. Kha mikumona Chipee chili kahāng nada, tātungkahai tharanli, moreiwui azingli okthuihaoda, zakkashi mataisang aman kajina, Varivara wuk khanang haowa ji. Varivarawui mangāli ithum hi, morei kaphunga ithum hi, awui nao, awui tekhamatei, awui sakrin khuilaga okathuili mungkhavai semkahai mi hi moreiwui nao ngasāthuihaowa. Chiwuivang eina nali ningkhān ngasakhaira kaji hiva, apam chiwui eina ningkhān khami chili kahāngna. Khili kahāngna, ina ringphākhailāk kahai pava, achang, Varivara khananglāk haowa. Ana machuklaga ya, ningai mahaowa. Kha ina azing matāluishitlaga, Varivarana chiyākha ningai makahaiya, awui mikumo, ana leikashiya, ana ningkachāng apāngthem chi, mikumo chi yangtālaga, ningkachai kahai morei chiwuivang ana mahorhaila, yangtālaga Varivara china, regret sāhailaga Varivara china khi do, sāshimān haoki machimakho. Varivarana hāngda, leishina haowa ji. Leishina haowa ji. John chapter 3 verse 16 eina phoklaga 35 thāda pātāsi kaja. Oh, Varivara chi, mikumowui tekhamatei ana sangmikahaiya, semkahai, shimānkahai chi, Varivarawui tekhamatei mikumoli mikahai, shimānkahai chi yangtālaga, thuikhanam chi yangtālaga, ana mayangkharar chi phaningvālaga, ya, ningkachaiki machila, leishina haowa ji. For God so loved the world. Varivarana leishina haowa ji. Ina hi yangkālaga, lairik hi pālaga, Varivarawui tui hi pālaga, John 3:16 nganuilakha eina phungpharāna. Varivarana apuk apukvali leishina kahaiva awui nao hona tongchimi. Leishina kahaiwui vang achangva regret sāi jida chang. Kha yangtālaga leishina haowa jikho. Chiwuivang eina awui nao hona tong akhamang kaja nao chi mihaowa. Ali shitkasanga saikora, awui leikashiwui manga eina naomayara chi shitkasanga saikorali ningkhānmira. Awui mikahai chi hanungngasakra. Ajawui theme, ajawui lākui, 419, khamathā laa. Ara masāmarāwui kakupli. Masāsā, program masāngai sākha sālu. Kakupli chang, issue theme chi 419 chi. Ayala sāi. Chi khiwuivang kapangkhui khala matheimana. Kha hi Varivarali lukhamashan hāngkhavai maleimana. Awui leikashi china maram sāda nali ningkhān khamina da phongshok khavaina. Ila sāngailāka. Sāsā chi. Aja, khiwuivang eina, awui lukhamashan chiwui manga eina. Achangwui British na India wui hanungsa. India na ningkhān samkaphang hi, British na leishina haoda ningkhān khamila? No. India naobingna rai sālaga ngararkhui. British wui eina India naobingli ningkhān khami hi British leishina haoda ningkhān mi maningmana. Kha rai sālaga, ashee longtālaga, ashee longtālaga ngararkhui. Chiwuivang eina Delhi li vākahaiya mibingna theira, India Gate. Delhili vākha khangatei mayangulala, Delhi gate vāyanglu. Chili khi do, gate kahak kachili kapikahai chi khi do. Rai khangararli, manglā chihomikahaiya shipaibing kachungkha ming kapihaida lei. India Gate chili, raiwui, Indiawui ningkhān raili thisangkahaiya manglābingwui aming thingthing kapihaida lei, papa kupramane. India hi manglā thingthing ashee longtālaga ngararkakhuine. Ningkhān samkaphangna. British na ningkhān khami hi leishida khami maningmana. Chiwuivang eina, raopamwui eina khuikashok kaji hi manglā ashee thingthing chiholaga mi. Mikumo, moreiwui eina ngatangkhami hi kathāda ngatangmikhala? Nana ina ashee longtālaga rai kasā maningmana. Nana ina nawui mirin chihamlaga, nawui mirin misanglaga, nawui manglā chikatlaga, awona, anina, ishāwobingna ashee longtāngasaklaga ningkhān samkaphang maningmana. Kha hi theilu kaja, Prohowui pāngli, Prohowui tuili kapikahai, awui pāngli khayā naomayara akhamang kaji mihaowa kakhalatpava, awui ashee chikatlaga, nawui ningkhān mikhavai vang eina, awui ashee chikatlaga ningkhān chi Varivarana khuirāmi. Number one, ana leishinā kahai vang. Leishinā kahai vang, nali masāzangasaklākla, nali machotngasakla, nawui ashee matāngasakla, nana thiran, nana ngararran, nana nganingkaran apam chili, awui naomayarali nganingkāngasaklaga, ashee longtāngasaka. Hithāda kapihaida lei, without shedding of blood, there is no remission of sin jida. Ashee malongtāla, ashee matāla, morei pheokhami maleimana, ningkhān khami mangavāmana. Chiwuivang eina Old Testament li, kachama lairikli kapā tharanli, kala ithumwui New Testament kapā tharanli, Hebrews lairik kapā tharanli, Jishu Khristana ithumwui yaonao sāda phaphayāmi khavai, awui ashee chi longtāmi. India na ningkhān samphang khavai, raimi thingthingva ashee longtāi. Ningkhān samphanga. Aja nawui vang, iwui vang Varivarana awui naomayara Jishu Khrista chi ashee longtāmi. Nawui ashee maningmana, iwui ashee maningmana, nawui shimkhurwui maningmana, iwui shimkhurwui maningmana. Varivarawui naomayara akhamang kaji chi milaga ashee longtāngasaka. Nawui apamli, iwui apamli, nana thiranli, iwui thiranli, Jishu Khristana thilaga ningkhān rai chi ana ngararmi. Varena leishinā kahai vang eina, awui naohonao chi cross tungli khangkālaga, nawui thiranli, iwui thiranli thimida ningkhān samphangngasaka. Chiwuivang eina, ajawui theme hi khi theme khala, theme hili mikahai hi, nali ningkhān ngasakhaira. Nana samkaphang, nana vātānkakhui maningmana, nali ningkhān khamina. Nali ningkhān khangasakna. Nana tānkakhui maningmana. Chiwuivang eina lākui, Varivara lukhamashan, awui leikashi hi chuikhamatai kaphunglila chuimei, thukkhamataiya ngayilila thukmei. Awui leikashi chimamang eina ili nali kankhamina. Leikashibing, Varivarana ithumli ningkhān mikahai chiwuivang eina, awui naomayara chi kharā hiva, 1 John 3 wui 8 li, Jishu Khrista kharā hiva chipeewui, morei chiwui chipeewui kasā khavā pangshap sāshimān khavai, sākazammi khavai Jishu kharāna. Jishu Khrista kharā hiva chipeewui pangshap sāshimān khavai, ana ithumli khamungwui pangshap sāshimān khavai Jishu Khrista kharāna. Leikashibing, athang vāshok kahai. Chiwuivang eina naomayarana ningkhānmihaiakha, na kachangkhat ningkhānmi ngasāhaira. Naomayara china nawui vang rarmihaoda, thimihaoda, ashee longtāhaoda, china maram sāda nali ningkhānmihaira. Na ara ningkhānnao ngasāhaira. Kathāda thimi? 2 Corinthians chapter 5:21 li pākha. 2 Corinthians chapter 5:21 li pākha. Morei makhalei Jishuli, morei makaphunga Jishuli, morei makasā Jishuli, iwui vang, nawui vang eina morei sāngasaka. He became sin for us. Jishu Khrista chi morei maleimana, Jishu Khrista morei masāmana. Kha nawui vang eina, iwui vang eina, ali morei ngasāngasaka, kala cross li shaoshāna. Iwui morei, nawui morei khuiphungda cross li shaoshāna. Chiwui vang eina John the Baptist na hānga. Jishu Khrista zatda leilaga John the Baptist na hānga. Yanglu, okathuiwui morei phungthuikhamiya Prohowui, Varivarāwui yaonao. John chapter 1 verse 29 li kapihaida lei. Jishu Khrista kazat tharanli, John na yangvālaga hānga, yanglu, okathuiwui morei phungthuikhamiya yaonao. Jishu Khrista hi nawui iwui morei phungthuikhami yaonaona. Phuphayākahaiya yaonaona. Chiwui vang eina aja ningkhānkhami kaji hi khangateili kahāng maningmana. Jishu Khristana nawui apamli, iwui apamli pamda, nawui ashee tharan, iwui ashee tharan chili ana tāmikahai vang eina ithum ningkhān samkaphangna. Hithāda kapihaida lei, Acts chapter 13 wui, Otsak akhum 13wui, 38 eina 39. Chiwui vang eina ivānaobing, nathumli hi theikhui ngasakkhangaina kaja, Khristawui mangā eina, mi hipāwui kakhalatpava, Khristawui mangā eina morei pheokhamiwui tui nathumli hākashokna. Moseswui ainna nathumli ningkhān masāngasakkharar chi, mipā hiwui, Khristawui mangā eina shitkasanga kachivali ningkhān ngasakhaira. Shitkasanga kachivali ningkhān ngasakhaira. Ithum aja Varivarāna ithumli ningkhānkhami hiva khangateiwui vang maningmana. Jishuna sāmikahai eina khamayāwui vang, shitkasangwui vang, khuikasangwui vang eina nali ningkhān samphang ngasakna. Ringphākhailāk kahaiya tui, John chapter 5:24 li, ringphākhailāk kahai tui khikhala? Kachangkhat eina nathumli kahāngna, iwui tui shāda ili kashirādali shitkasanga a chi katang makhavai kharing lei. Ali bichar masāmara, kha kathiwui eina kharingli kānshok kahaina. Leishināda, na kathiwui eina kharingli kānshok kahai kho. Nali bichar masāluimara kho. Ina Vareshi sāla ringphāmeikap kaja akha khikhala, ili bichar masāluimara. Bichar sāran Varivarāna awui naomayarali sāhaira, ana phungmihaira, ili bichar masāluimara. Ili bichar masāluimara. I Proho rāzang, ali samphangda, iwui samphangran sāman chi samphangkhavai i vāra. Ili bichar masāluimara. No more condemnation. No more judgment. Ili bichar masāluimara. Khiwuivang i kathili maleiluimana. Moreiwui lili maleiluimana. I Varivarāwui mangāli kathiwui eina kānshokda kharingli kākahaina. Leikashibing, arui ngathor ningkhān ngasakhaira kaji kakhalatva, moreiwui nao maningluima kho. Morei kaphaning eina maringluima kho. Chipeewui kahāng athishurda maringluima kho. Kha ina hi Varivarāwui nao, ana semthang, ali ngayurpamkhavai kasem chi samphanghaira kho. Ithum ara awui mi kho. Okathuili awui mi sāda okathui kho. Okathui johailala ali vāsamphangthuihaora kho. Awui mi ngasāhaora kho. Katang mangavāla ana ili nali ngasopamkhavai sema. Chi samphanghaira kho. Khipāwui vang? Khristawui mangā eina. Khristawui mangā eina Varivarāna kasem chi awui kharing chi ungshunghaira kho. Ungshunghaira kho. Nali ningkhānmihaira kaji chi, chili kahāngna. Athang Doctor Judy na mathālāk pāmihaira. Ithumwui mirin, ithumwui mirin hiva Proho mangāli ina hiyākha ringphai. Khiwuivang do? Ina ringphāda khalei hi, ina ringphāda khalei khiwuivang do? Ina machukluishitda pāshok kahaina. Kha kashida Romans chapter 6 wui 20, 23 chi akshida pāshok khangai pava. Ina aja ningkhānmi kahai mirin kaji hi, hina. Nathumna moreiwui rao sālakhava, khamashungwui ot sāra kaji matheisāmana. Chi. Rao sālakhava, khamashungwui ot sāra da matheisāmakho. Ara nathumna khayā khamala ot kasā chieina khi tongkazā lei, khi tongkazā sāmangkhala. Otsakbing chiwui athei chiya kachin. Moreili ngayur zatlaga, chipeewui ningkachāng kasāwui sāman kachin. Kha, ara nathumli moreiwui eina ningkhān ngasakhaida, Varewui rao sāhaira. Chiwui tongkazā samkaphang chiya tharkhangasak, china, kala chiwui athei chiya katang makhavai kharing china. Nawui iwui athei katang makhavai kharing chi. Kachiwui vang khala kaja, moreiwui sāman kachina. Kha, Varewui lemmet chiya, ithumwui Proho Jishu Khristawui lungli katang makhavai kharing china. Katang makhavai kharing china. Kharing, Varivarali kahāngna. Varivarali ngarumkahaili kahāngna. I, na, ningkhān samphanghaira. I, na, kharing samphanghaira. Varivarali ngarumhaira, Varivarawui raona. Chiwui vang eina, Khristali kazang kahaiyabingli, hithāda hānga. Kachikathāna Khristali zanghaiakha, a mithar onhaira. Yanglu, kacham mathuihaida, kathar rākahaina. New creation. I mitharna, micham maningluimana. Khristawui manga eina, i mitharna. Na mitharna. Khiwuivang, Khristawui manga eina, nali ningkhān ngasakhaira, na Khristawui manga eina mithar ngasāhaira, Varivarawui nao ngasāhaira, ara na mathiluimara, na ringhaira. Aja ngathor paokaphā chi china. Aram ngazin, kala akhama, ngathor ngazin. Ningkhān ngasakahaiya mi, ningkhān samphangahaiya mi, mikumo, na khi sāra khala? Ina ningkhān samphanghaira, i khi sāra khala? Aram ngazin, akhama ngathor, akhama ngazin, Proho raobingwui eina khanganā samphangra, Varena somiranu. Matuimeili ningkashi kachungkha phongshokda lei. Ajawui theme li pheisin sālaga, sālāk eina powerful sālāk eina message khami chiwui vang, nawui mirin, nawui ministry, kala nashi shimkhurli Varena sokhami sāranu kaji hāngngaida lei. Ara khangachang vak mai kharei vaosa. Chieina, chimra chaoranglaga, aja ngashunwui khokharum hi pung 11:30li haophokra. Chieina atam chālāk eina rāzangmilu kaji yarui saikorali hi chat kahaina. Kala ngashunwui khokharum hili interesting sālāk kahai program kachungkha khuikākida leidalei. Chieina arui mahāngpaimana, kha arama khokharum atam chili theirāsāra. Chieina atam chālāk eina rāzangmilu kaji hi hāngluishitdalei. Ara kupkasangwui laa hi KKL number 419 hi ajawui choir na thanmiranu, kala kupkasangwui seihā hi Lamlang Leisandung Baptist Church wui Pastor Kuira Piore Leisan na sāmiranu. seihā sāsa. Sokhami leikashina pemting kahai Kasā Akhava Varivara, ngathor pung atam hili ringphāda yālāk kahai atam chi nana khamong sokhamiwui vang nali ningshi masot chigatda lei. Lamlang Gate Baptist Church Society bing malung changlāk eina, kahaolāk eina, zingkum 35 kakashungwui Jubilee hi ngarānping kahai saikora chi nana ungshung sākhaida, ithum ngathor pung atam hili nawui ningkhān khami mirin chi saikorali samphang ngasakmilu. Church hiwui, society bingwui malung ringda khanangda chotda khalei saikora chi Proho chingri kahai, kahorwui tekhamatei china mirin zatvāki kaji shongza saikora lungli nawui Manglā Kathara china shinpamda, chingri kahai mirin, ringkaphā mirin, khamathān mirin chiwui alungli okthui ngasakmilu. Morei nanar kahai saikora chi ningkhān ngasakmida, kahora church, society, miphu shimkhur avāva ngasāngasakmilu kaji hi Proho nawui sokhami kapona. Ningshishaira. Khamatui khanganā saikora hi nawui sokhami samkaphanga, khangaphanga mi avāva ngasāngasakmilu. Ara ithumli nawui kathara church wui eina chingri chihomida, aja rangpongda sāki kaji ot mangā saikora, kashak kazā saikora, kharinga mirin chi ithumli samphang ngasakmilu. Jishu Khristawui mingli sokhami kapona. Amen.